dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Vaute ni sarih zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Hmaingun ṭha bawm ka si. Tidim peng ah PDA Tidim le ZRA kar ah kahdohnak a chuak. Chinram Tidim peng Tungzang khua ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel PDA Tidim le ZRA EC kar ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. Mah ni ruk zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah Tidim peng Tungzang khuachung i a ummi PDA Tidim ralkap hna cu ZRA EC pawl nih an kah hmasa hna caah chun nitlak nawn kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah kahdohnak thawnglang hrampi nih a chim. Chinram cozah chungtel a simi PDA Tidim ralkap hna cu khuachung i an um lio ah ZRA EC hriamtlai pawl nih thazaang tam ngai in an luhhnawh hna i an kah hna caah atu bantuk in kaphnih kar kahdohnak a chuah hi a si tiah kahdohnak thawnglang hrampi pakhat nih VOC ah a chim. Tungzang khua cu Tidim khuapi in meng 20 hrawng aa hlatnak hmun ah a ummi khua a si i atu bantuk in kahdohnak a chuah ruangah tualchung mi hna cu a himnak hmun pawl in an zaam hna tiah theih a si. Zomi Revolutionary Army ZRA EC hriamtlai phu pawl cu sac ralkap he a ṭangṭimi an si i Chinram Tidim le Tonzang peng chungah a cawlcangmi le Chinram cozah ralkap chungtel hna a kap lengmangtu zong an si. CDF Thantlang nih ramsa le vate venhimnak kongah mizapi sinah thawng an thanh. Chinram Thantlang peng ah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Thantlang nih an humhakmi hmunram chungah ramsa le vate venhimnak ding kong he pehtlai in mizapi sinah cathanh an chuah. 2025 March ni 5 in May ni 30 tiang vate butuah le fano cawm lio caan a si caah thah hrimhrim lo ding, vabu hlawm, vadai tunh, titlan chiah, theitlan bawh, lengkhang in vate foih, ergan le chai in vate pel le rap phun in vate thah lo ding. 2025 April nikhat in June ni 30 tiang cu ramsa an rai lio caan le fano cawm lio caan a si caah ramvaih, khaan hnawh le sarap chia in saram nan that lai lo tiah CDF Thantlang nih March ni 5 zan ah an langhter. Pawngkam ramsa le vate venhimnak ca i kan khammi a si caah nawl kan chuahmi a buarmi le ningcang loin ramsa le vate a thatmi nan um ahcun phung he aa tlak ning in dantat nan si lai tiah Chinland Defense Force Thantlang nih cathanh an chuahmi ah an langhter chih. Chinram thlanglei ah Tawlreba man a ṭha ngai nain Chegei ah ngunkhuai pek a tam ruangah a cawtu le a zuartu har an tong. Chinram thlanglei Mindat peng ah Tawlreba man a ṭha ngai nain lampi Chegei ah ngunkhuai pek a tam caah Tawlreba a cawtu le a zuartu tlanglo rianṭuanmi hna har an tong tiah theih a si. Mindat khuapi i Tawlreba cingmi pakhat nih cun Chegei ah tangka hal ngunkhuai khol a tam tuk. Cun theihpinak kha theihpinak a kan ti caah hartongmi kan tam. Zeizat in na zuar lai, zeizat an ka ti i lakphak dinnak ah tiin tangka a pemi lawng an tlamtling. A pe lomi le a hlankan in zeihmanh theihternak a tuah lomi caah cun a harsa ngai. Atu cu Tawlreba hi a hringmi a um ti lo. A carmi lawngte an si cang tiah a chim. Atu lio cu Tawlreba cuaikhat ah 1200 hrawng a si i a ṭha deuhmi Tawlreba car cu cuaikhat ah 15,000 in an zuar khawh. Tawlreba cawtu pawl nih hin khuate lei ah anmah pumpak in an va cawk caah Tawlreba man a ṭha ṭhan tiah theih a si. Thil man a kai cang i atu lio cu facang ṭin khat ah 70,000 5,000 a phan. Mah hmanh cu a phurh man aa tel rih lo. Inn tiang phurh man ah ti 16 hlum dip khat ah 10,000 hrawng a phan. Facang, chiti le cite zong a let thum hrawng in a man kai. A hlan ahcun Tawlreba car cuai khat le facang ṭin khat hi a man aa khat nain atu ahcun Tawlreba car cuai hra le facang ṭin khat hi a man aa khat cang. Atu i kan zuarmi tawlreva pawl hi Mandalay i an cawk ning tluk in a man an kan pe kho lo. A hlan ahcun tawlreva caah ngunkhuai pek a um lo i Mandalay i an cawk ning zat in an kan cawk khawh nain atu cu checkgate a tam tuk caah gate kip ah ngunkhuai pek a hau i zuar tikah a man ṭha tein an kan pe kho ti lo, tiah Mindat khuapi ralhrialmi bawmchantu pakhat nih a chim ve. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah Mindat peng ah Tawlreba a hringmi hi cuaikhat ah 600 le a car cuaikhat ah 5000 tiang a man a tla. Mindat, Matupi, Kanpetlet le Paletwa peng tualchung mi hna hi Tawlreba cin an i hmaithlak i Magway ramṭhen Saw le Cauhthu khuapi in Pakhoku, Mandalay le Yangon khuapi lei ah an kuat hna tiah theih a si. KNO, KNAB le TCA, TDA cu hmunkhat ah kan ṭangṭi lai tiah cathanh an chuah. Kuki ralkap, Kuki National Army, Burma le Thado hriamtlai phu Thado Chin Assembly kaphnih lungtlin in an i fonh kong a luancia February 26 ah hmunkhat ah cathanh an chuah. A luancia February 26 ah Sagaing ramṭhen Tamu peng hmunhma pakhat ah KNO, KNAB le TCA, TDA hriamtlai phu hna cu tonbiaruahnak an ngei i an i ceihmai dih hnu ah miphun sersiamnak kong ah tinhmi aa khatmi an si caah khat le khat thleidannak loin ṭangṭi ding ah lungtlinnak an ngei tiah theih a si. Thado le Kuki cu thleidannak um loin kan ṭangṭi lai i khat le khat kan i bawmchan lai. Cu pinah kan mino hna zong nih thleidannak um lo tein na kan telpi a herh tiah cathanh an chuahmi ah an langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ah KNO, KNAB le TCA, TDA hriamtlai phu hna cu Tamu peng dohthlennak hriamtlai phu hna he i fonh in hmunkhat ah sac ralhrang pawl a doṭimi phu zong an si i atu bantuk in an i fonhmi hi lunglawm tein kan cohlan hna tiah tualchung mi nih an chim. Thado le Kuki miphun a tam deuh cu Sagaing ramṭhen Kale peng, Hongmalim peng, Leshi peng le hmun dangdang ah i ṭhek in khuasa miphun an si. Sac kahdohnak ruangah thlakhat chungah tualchung mi nu 60 leng an nunnak a liam. 2025 February thlakhat chung lawngah sac ralkap kahdohnak ruangah Myanmar ram hmunkip ah tualchung mi nu 66 an nunnak a liam i minung 68 nih hliamhma an tuar kong Burmese Women Union BWU nih mah ni ruk ah an thanh. Sac ralkap cunglei kahdohnak ruangah minung 45, hriamngan kahdohnak ruangah minung 11, meikhang in thahnawnnak an tuahmi ruangah minung pahnih, thonginn i thlopbulnak nawl hmuh lo ruangah minung pakhat, meiphummi bom ruangah minung pasarih tiin an dihlak fonh nu 66 an nunnak a liam. Cu chungah minung 13 hi kum 18 tang ngakchia an si. Nunnak liammi an tam biknak hmun cu Sagaing ramṭhen ah a si i minung 21 an si. A pahnihnak cu Magway ramṭhen le Shan ramkulh ah a si. Minung pakua veve an nunnak a liam. February thlakhat chungah hin sac ralkap nih cunglei kahdohnak fak deuh in an tuah. Atu kan langhtermi hi BWU nih kan si khawh chungin kan lakmi cazin a si i ralram ah atu nakin nunnak liammi an tam deuh kho tiah Burmese Women Union BWU nih an thanhmi ah an langhter chih. Ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih mah ni nga tiang a khawmhsuatmi cazin ning ah sac ralkap nih nawlngeihnak an lak hnu ah democracy lei cawlcanghnak ah aa telmi hna le tualchungmi dihlak fonh minung 6380 an nunnak a liam cang tiah theih a si. Gangaw peng ah sac cunglei kahdohnak in tualchungmi pahnih an nunnak a liam i minung pali hliam an tuar inn hra a kaang. Magway ramṭhen Gangaw peng chaklei Kangkhua ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi pahnih an nunnak a liam. A dang minung pali nih hliamhma fak ngai an tuar tiah theih a si. Mah ning ah zan suimilam 7:40 tluk ah Gangaw peng chaklei i a ummi Kangkhua ah meithal in a rak kaimi sac ralkap raltuknak vanlawng pakhat nih meibom an thlak i motorcycle siamnak dawr pakhat tal in khuasaknak inn pahra hrawng a kaang i a rawk. Cu pinah kum 40 nu pakhat a nunnak a liam. A dang pakhat zong sizung i an thlopbul cuahmah lioah. a nunnak a liam ve i minung pali nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah tualchungmi nih an chim. Kangkhua ah hin kaphnih kar kahdohnak zong a um lo i tualchung hriamtlai phu zong an um nain sac ralkap nih timhciammam tein atu bantuk in bomb an thlak hi a si tiah tualchungmi nih cun an chim. MNDAA nih meithal an puah ruangah Bayangkha khua tualchungmi paruk nunnak an liam. Chin ramkulh chaklei Kutkhai pengkomh Mawsi peng Vangkhang khua pawng um sui cawhnak hmun ah mah ding ah chun suimilam 1:35 tluk ah khan Kokang ralkap MNDAA nih tualchungmi an kah hna i minung paruk an nunnak a liam pinah a dang paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Vangkhang khua pawng um sui cawhnak hmun ah MNDAA ralkap pawl nih a luancia zarhhnih hrawng in suikhur an cawh i mah ning ah khan biatak tein an cawh ṭhan caah a pawngkam um Nale khua, Manbong khua, Mongsi khua, Bayangka khua le Vangkhang khua committee chungtel hna nih MNDAA ralkap officer pawl sinah suikhur cawh ti lo ding in an nawl hna. Atu bantuk in nawlnak an tuahmi cu an duh lo ruangah khuate panga in tualchungmi 30 leng nih suikhur cawhnak hmun ah duhlonak an langhter i MNDAA ralkap pawl nih meithal in an ṭhihphaih hna. Kaphnih kar i alnak a chuak. Suimilam cheu hrawng a rauh hnu ah MNDAA ralkap 17 cu mawṭaw in an ra i meithal in an kah hna caah tualchungmi panga cu hmakhatte ah an nunnak a liam. Hliamhma tuarmi minung pasarih cu Kukhain sizung ah an kalpi hna i lampi ah minung pakhat a nunnak a liam ṭhan. Cheukhat media nih cun KIA le MNDAA kar ah buainak a chuakmi bantuk in Kachin miphun hna le MNDAA kar ah buainak a chuakmi bantuk in an langhtermi a dik lo. Kanmah khuami hna suikhur caw a thawktu MNDAA ralkap kar buainak tu a si tiah mithmutu tualchungmi pakhat nih Seven Star News ah a chim. Hi kong he pehtlai in Mawsi hmunram um tualchungmi pakhat nih cun Piankhan khuapawng i a ummi sui cawhnak hmun ah rianṭuanmi Taluk rammi pawl cu KIA ralkap cheukhat le tualchungmi nih ngol ding in an va chimh hna. Ṭha tein an chimh ko hna nain Taluk rammi rianṭuan pawl nih an ngaih duh lo ruangah an kut an thlak hna. Cu ruangah MNDAA ralkap pawl nih an rat hnawh hna i meithal in an kah hna caah KIA ralkap pahnih le tualchungmi pathum an nunnak a liam. Cu pinah KIA ralkap pakhat le tualchungmi paruk tiin an dihlak fonh minung pasarih hrawng nih hliamhma an tuar tiah Kachin Sub-State media ah a chim ve. Kahdohnak le ramkhel lei hlathlainak tuahtu U Zaw San zong nih hriamnam a ngei lomi le hriamnga tlaih lomi tualchungmi hna cu MNDAA ralkap pawl nih atu bantuk in an kahthahmi hna hi ramkip nih an ngeihmi ralkap phung an buar a si i liamtakmi chung hna caah phunglam aa tlak ning in kan kalpi lai tiah a chim ve. Atu bantuk in tualchungmi a thattu hna hriamtlai phu pawl tal in MNDAA hruaitu Phung Ṭa Shwe nih ICC bantuk biaceihzung ah ṭuanvo a lak te lai. MNDAA ralkap pawl kuttuar in nunnak liammi hna hi chungkhat dihlak hna cu kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah kahdohnak le ramkhel lei hlathlainak tuahtu U Zaw San nih cun a chim chap. A luancia 2024 December thla chung zong ah khan Mosui khua le Bayangka khua lampi cungah Kokang ralkap MNDAA le KIA ralkap kar ah buainak a chuak tiah tualchungmi nih an chim. Thla chung lawng ah sac nih Yangon khuapi ah mino 130 leng an tlaih hna. 2025 February thlakhat chung lawng ah Yangon khuapi chungah sac ralkap nih mino 130 leng an tlaih hna kong Rangoon Scott Network RSN nih March niruk ah an thanh. Thlakhat chung lawngah hin sac ralkap nih hramhram in ralkap ah an luhtermi hna tal in mino hna cu a ruang um loin an tlaih hna. Tlaih a tongmi an tam biknak hmun cu Yangon ramṭhen chung um Dagon Myotit chaklei North Okkalapa, Sanchaung Cimintai le Along peng chungah a si. Yangon ramṭhen chung lawngah sac ralkap nih tualchungmi tlaihkhihnak voi 96 an tuah i cu chungah voi 70 cu fehter khawh a si nain voi 26 hi pehzulh in hlathlainak kan tuah cuahmah lio a si. A bik in kum 18 in 40 kar a simi mino deuh thim in an tlaih hna. Atu kan langhtermi cazin hi kanmah he aa naihniammi phu hna le thawnglaknak hrampi sinin kan khawmhsawtmi cazin a si, tiah RSN nih an langhter. Tlaih a tongmi hna lakah a tam deuh cu chungkhar nih an pehtlaih khawh hna lo ruangah palik sakhan ah mitlau kong theihternak report an tuah nain zeihmanh aa hlei lo, tiah Rangoon Scott Network RSN nih an thanhmi ah an langhter chih. Kalu peng ah sac pahnih hriamnam he an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kambalu peng Hapioṭan khuapawng ah sac ralkap pahnih cu hriamnam he an tlaih hna kong Kambalu pengkomh Battalion 4 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih mah ni ruk ah a chim. Mah ni nga ah Kambalu peng Shwebo Myitkyina lampi cung um Hapioṭan khuapawng ah Kambalu pengkomh Battalion 4 le Kambalu pengkomh Pakapha Pa-ah-pha, Pa-lah-pha, PDF tangṭi phu hna nih hmunhma thianfalnak an tuah lioah sac ralkap pahnih cu an hriamnam he an tlaih hna tiah theih a si. A luancia February ni 20 thawk in sac ralkap thazaang 300 tluk cu Kambalu peng Zikong khua in Shwebo Myitkyina lampi cungah rallam sial in a chuakmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna i a thimi le hliamhma tuarmi an tam ngai. Cu kahdohnak caan chungah a fak ngaimi sac ralkap pawl nih tualchungmi ralphaw ah tlaih le thahnawnnak an tuah pinah khuasaknak inn an khanghpiak hna i tualchungmi a thong leng cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah Kambalu pengkomh Battalion 4 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Zing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lunglali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lunglali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.